ааспыт ыраахтан сырдык ыраас мөссүөнэ, дьолум дьиппиэн сэбэрэтэ, ахтар, саныыр кэммитигэр уратытык сыдьаайан, бүгүн манна дойдутугар, өрүү өйдүүр дьонугар тыыннаах курдук сандаар. Үтүө дьоро күнүнэн бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ мустубут ыҥырыылаах ыалдьыттар, биир дойдулаахтарбыт, бар дьоммут, ханнык баҕарар улуус, нэһилиэк бэйэтин бастыҥ, чулуу дьоннорунан киэн туттар, холобур оҥостор. Дойдутун, норуотун киһи албан ааттыыр, киһи суон сурахтыыр. Бүгүн ахсынньы аҕыс күнүгэр Сахаттан бастакы Советскай Союз Дьоруойа Федор Кузьмич Попов сүүс, кини аатын сүгэр үөрэммит кыһата, Баатара орто оскуолата 100 сыллаах үбүлүөйдэригэр ананар тыыннааххын бар дьоҥҥор, дойдугар үөрүүлээх күммүтүнэн ыҥырыылаах ыалдьыттарбытын, биир дойдулаахтарбытын үөрүүтүк өрөгөйдөөх күнүнэн эҕэрдэлиибит! Икки сүбэлиир сыл сэтинньи 16 күнүгэр Мэҥэ Хаҥалас улууһа муниципальнай оройуон баһылыга Николай Старостин 1004 нүөмэрдээх дьаһалынан 2001 сыл Советский Союз Геройа Федор Кузьмич Попов 100 сылыгар ананар сылынан бигэргэппитэ. Көҥүл олох туһугар сырдык тыынын толук уурбут биир дойдулаахпытын чиэстиибит! Кыайыы знамятын киллэрэргэ! Михаил Викторович Никифоровка. Убастабыллаах Николай Прокопьевич, убастабыллаах Баатара нэһилиэгин олохтоохторо, күндү ыалдьыттар, Бастатан туран, республика Ил Дархан аатыттан, Айсен Сергеевич аатыттан, республика правительствотын аатыттан бүгүн бу Баатара нэһилиэгэр биһиги сахаттан бастакыннан Советский Советский Союз геройа буолбут Федор Кузьмич Попов 100 сыллаах юбилейынан, ону таһынан Баатар орто оскуолатын 100 сыллаах юбилейынан итиэннэ бу тэрээһиннэр үрдүк таһымнаахтык бара туралларын итиилик истинник аардырбыт көҥүлэ. Бу Федор Кузьмич Попов биһиги сахалар бар суох киэн туттар киһибит. Кини оттон бэйэтэ эдэр сааһыгар бу сүүрбэкки сааһын томтоту чуолбакка да бу күн сириттэн сэрии толоонугар геройдуу охтон биһиги билигин бу кинини үйэтитэр үйэтитэр сүүс сыллаах юбилейынан республикабыт Ил Дархан Айсен Сергеевич анал дьаһалынан тэрээһин комитет бу мероприятияларын барытын ыыта олоробут. Мин көрөрбүнэн ол бу тэрээһин өссө да салҕанан барыахтара диэханыыбын. Ол эрэн бу Мэҥэ Хаҥалас улууһа Николай Прокопьевич салалталаах дьаһалта, депутаттар итиэннэ нэһилиэк олохтоохторо бары даҕаны общественность бу юбилейи өттө сыллата эрдэттэн бэлэмнэнэн көрсөн билигин бу Мэҥэ Хаҥалас үрдүнэн Федор Кузьмич Попов сыла биллэрибитинэн ол да туоһулуур бу тэрээһин өссө да ыытылла туруохтара дии саныыбын. Бүгүн бу төрөөбүт сиригэр Федор Кузьмич төрөөбүт киһитигэр Баатараҕа юбилейный мероприятиелар бу оскуолабыт 100 сыла туолуута эмиэ онно сөпкө түбэһиннэрэн биһиги атаарабыт. Мин бүгүн бэлиэтиэм этэ бу Өргөннөөххө бу тыа хаһаайыстыбатын салаатынан бу Өргөннөөх сиригэр-уотугар 100 ынах киирэр хотоно тутуллан үөрүүлээх быһыыга-майгыга билигин аһан кэллибит. Бу юбилейный мероприятие чэрчитинэн итиэннэ Өргөннөөх сирэ-уота инникитин тыа хаһаайыстыбата сайдыытыгар эмиэ бэйэтэ сэмэй кылаатын киллэрэ диэн эрэллээхпит. Уонна то бүгүн бу юбилейынан көрсөн бэҕэһээ биир ньирэйтэрэ этэ, ол тукайбыт билигин бу юбилейный мероприятиенан бу Татьяна Матвеевна бэйэтэ ааттаабытын отон инникитин этиэ диэн Онон бу ити үчүгэй суол ис хааланар диэн сыаналыыбын. Билигин бу Баатара нэһилиэгэ бу тыа хаһаайыстыбатыгар бэйэтэ саҥа күүс ылан бу өргөннөөх эмиэ инники сайдыа диэн. Ону таһынан ото дьэ бу юбилейный мероприятиеларга правительство өттүттэн сөптөөх үлэлэр бардылар. Сарсын Дьокуускай куоракка эмиэ анал тус мероприятиелар барыахтара, саҥа кинигэ сүрэхтэниитэ буолуо, киинэ көрдөрүллүө, онто бу манна улуус дьаһалтата делегацията онно эмиэ активнай кыттыыны ылыаҕа. Уонна оттон мин санаабар, Мэҥэ Хаҥалас олохтоохторо саха норуота общественноһа бу юбилейи үрдэ үрдүк таһымнаахтык ыытыаҕа диэн. Правительствоттан эҕэрдэлээн туруммут барыгытыгар дьолу-соргуну, доруобуйаны, чөл олоҕу бары үчүгэйи баҕаран тураммын, бу правительство анал эҕэрдэлэрин туттарбын. За значительные успехи в организации и совершенствовании учебного и воспитательного процессов наградить нагрудным знаком почетный работник общего образования Российской Федерации Борисова Александра Александровича, учителя географии и биологии Батаринской средней школы. Наградить почетной грамотой Министерства просвещения Российской Федерации Санникову Поросковью Аркадьевну, учителя якутского языка и литературы. За вклад в развитие образования и воспитания подрастающего поколения объявить благодарность главы Республики Саха-Якутия коллективу муниципального бюджетного общеобразовательного учреждения Батаринская средняя общеобразовательная школа имени Героя Советского Союза Федора Кузьмича Попова, директор Макаров Геннадий Алексеевич. Сертификат на 100 экземпляров художественной литературы вручается муниципальному бюджетному общеобразовательному учреждению Батаринская средняя общеобразовательная школа имени Героя Советского Союза Федора Кузьмича Попова. Тыл этэригэр сценаҕа ыҥырабыт Мэҥэ Хаҥалас улууһа муниципальнай оройуон баһылыгын Николай Прокопьевич Старостины. Үтүө күнүнэн убастабыллаах Баатара нэһилиэгин олохтоохторо, Баатара орто оскуолатын педагогическай коллектива, уопсай коллектив, убастабыллаах Геннадий Алексеевич, уонна биһи күндү ыйытыктарбыт Михаил Дмитриевич, Матвей Васильевич, Татьяна Матвеевна, Дарья Николаевна уонна да атыттар табарыгытын бастатан туран бу бүгүҥҥү олус үөрүүлээх биһиги саамай киэн туттар сахаттан бастакы геройбут Федор Кузьмич сүүс сааһыгар сааһынан уонна бу орто оскуолабыт сүүс сааһынан бэйэм ааппыттан уонна Мэҥэ Хаҥалас оройуонун дьаһалтатын аатыттан итиитик истинник эҕэрдэлииргэ көҥүллээҥ. Бу даата кэлиэн иннинэ оттон бу Петр Кузьмич Попов 95 сааһын билиэтээт биһиги бу сүүс сааһыгар бэлэмнэнии үлэтин чуолаан ыытан аҕалаабыппыт. Биһиги республика салалтатыгар Оттон суруктары ыытан, маннык даата бачча сылга китигинчэ 25 сылга бу ахсынньы аҕыс күнүгэр бэлиэтэниэ диэн, онно оруобуна бу 25 сылбыт туолуун иннинэ бу былырыын ахсынньыга улууспутугар Герой сылын диэн биллэрэн турабыт. Ону тэҥэ оттон биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич анал хамыһыйа тэрийэн бэйэтин ыйааҕынан анал хамыһыйа үлэлээн бу Баатара нэһилиэгин инники хайдыытыгар сөптөөх дьаһаллар ылыллан кэллилэр. Оннуттан инникитин салгыы улахан инфраструктурнай үлэлэргэ хамнастарга ти суол оҥоһуутугар проект оҥоһуллуута газ кэлиитигэр бу промышленность министерствотын кытта үлэ билигин күүскэ бара турар. Ону тэҥэ биһи депутаттарбыт бу правительство салалтата онно биһиэхэ олус диэн күүс-көмө буола сылдьаллар. Онон биһи эрэнэбит салгыы ити улахан инфраструктурнай объектарбыт үлэҕэ киириэхтэрэ. Бу бүгүн бастакы күн бастакы аҥарыгар улахан ити история диэххэ наада. Бу Саханаҕа Өркөннөөх учаастагар кэлэн хотон тутуллан аныгы типтаах дьон үлэлээх буолуутугар итиннэ оттон быһаччы биһиги Ил Дархаммытыгар Арсений Сергеевичка махтанабыт уонна правительствобытыгар чуолаан бу Михаил Дмитриевичка, Татьяна Матвеевнаҕа, Александр Павловичка тоҕо диэтэргин оттон үбүлээһин суох кэмигэр Төһө да суох буолбутун иһин, биһиги бу принципиальнай быһаарынын ылынан, бу объегы тутарга диэн Александр Еремеевич Артемьевка туруорсан, кини манна кэлэн көрөн, үөрэтэн, сирин-уотун көрөн, уонна бу Матвей Васильевич ону барытын сирдээн көрдөрөн, сөптөөх быһаарыны ылынаммыт бу уонна подрядчиты өттө талан ити навигатор плюс тэрилтэ заем хаччыны ылан күн бүгүн оттон бу хотоммутун үөрүүлээх быһыыга-майгыга астыбыт. Оттон хотон эрэ буолбатах, онно үлэһиттэр олорор дьиэлэрэ былаан элбэх, биһи онно салгыы эһиил Улахан дьиэ тутуллуоҕа эбии үлэһиттэргэ, онон ити хайысхаҕа оттон сөптөөх үлэ салгыы барыаҕа диэн. Онон бу Өргөннөөх учаастага саҥаттан саҥа тыыныларыгар биһи инникитин уот линията киириэн наада, суол-иис эмиэ көнүөн наада. Барытыгар оттон син биир сөптөөх үлэни бу Иван Николаевич олохтоох баһылык Бу эбит муниципальнай унитарнай тэрилтэбит салалтата, үлэһиттэрэ, нэһилиэнньэ уонна да биһи оройуон. бары бииргэ көмөлөөн бу ити хайысхаҕа салгыы күүскэ үлэлиэхтээхпит диэн сыалы-соругу туруорабыт. Ити уоннаттан этиэххэ наада ити бу делегация быһыытынан геройбутугар бу Лоевскай райоҥҥа Гомельскай областка Деражичи нэһилиэгэр биһи Саха сириттэн биирдилээн да дьон тиийэр, делегациялар да тиийэллэр. Онтон бу Республика Беларусь Республика халалтата, Гомельская область, бу Лоевскай район халалтата олуһун диэн үөрэллэр уонна махтаналлар. Тоҕо диэтэргин итиннэ Анастасий Федор Кузьмич Попов эрэ көмөллөһүлэр буолбатах, элбэх атын регионнар геройдара бааллар. Онтон бу ытыгылааччы, бу саха норуота баччараах олорор буолаҥҥыт, эһиги көрүүтүн манна кэлэҕит, ытыгылыгыт диэн биһиги норуоттан сүрдээҕин диэн сөҕөллөр уонна махтаналлар. Бу кырыыска оттон Екатерина Анатольевна Гомельскай область представительный органа салайааччыта уонна Лойскай оройуон баһылыга Вероника Анатольевна олус тэрээһиннээхтик бу сүүс сыллаах тэрээһини тэрийбиттэригэр оттон биһи үчүгэй махталбытын биллэрдибит нэһилиэнньэ аатыттан уонна да кырдьык даҕаны онно биһи бу аймахтарыттан представителлэр, оҕолор уонна да бу Ил Түмэн салалтата, правительство барытыгар ити делегация барарыгар оттон күүс-көмө буолбуттарыттан Оттон Гомельскай областка, Гомель куоракка биир күн уонна Лоев куоракка Дерачи дэриэбинэҕэ биир күн ити тэрээһиннэргэ кыттан кэллибит. Онон толугун диэн үөрэбит. Биһиги бу мемориальнай комплекстарын, биһиги геройбут памятнигин, уопсай памятниги олус үчүгэйдик көрөллөр, харайаллар. Уонна бу бу сылларга, бу кэнники 2-3 сылга олус үчүгэйдик оҥорбуттар. Онтон биһиги эмиэ олуһун диэн үөрэбит. Биһиги дьахтарбыт өрүүтүн оттон бу геройбутун өрө тутан хас биирдии бу аҥардас баатыр эрэ буолбакка бу бүтүн Саха сирэ Мэҥэ суруйууна син биир ытыгылыахтаахпыт. Сылбыт-сорукпут иннибитигэр өссө киэҥ Дьокуускай куоракка Федор Кузьмич Попов республика киинигэр аат үсүгэр уулуссалаахпыт. Так, онно памятник турун турарыгар эмиэ бу организационная комиссия протокол быһыытынан, пуун быһыытынан киирэ сылдьар. Итини эмиэ бу кэлэр сылларга алты күүскэ туруорсан үлэбитин ыытыахтаахпыт диэн. Онон бүгүҥҥү тэрээһин хассын республика киинигэр Саха театрыгар киэҥ улахан эмиэ тэрээһиммит ыытыллар. Оннуттан эмиэ ыҥырыылаах ыалдьыттар активнайдык кыттыахтара диэн эрэнэбит. Өссө төгүл бу биһиги геройбут албан аата өрүүтүн аатыра турдун. Кини курдук хорсун ыччаттар, өйдөөх ыччаттар, ходуот, патриот ыччаттар үүнэ турдуннар диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Биһиги геройбутугар албан аат буоллун, сахалыы уруй, айхал! Уруй, айхал! Уруй, айхал, айхал, айхал! Сертификат на приобретение трактора МТС «Беларусь-82» вручается муниципальному унитарному предприятию «Конный завод имени Героя Попова» директор Санников Иннокентий Алексеевич в связи со столетием со дня рождения Федора Кузьмича Попова. Сертификат на компьютерное оборудование в связи со столетним юбилеем школы вручается муниципальному бюджетному общеобразовательному учреждению Батаринская средняя общеобразовательная школа имени Героя Советского Союза Федора Кузьмича Попова, директор Макаров Геннадий Алексеевич. За вклад в обучение и воспитание подрастающего поколения, многолетний добросовестный труд наградить нагрудным знаком за вклад в развитие образования Мегино-Кангаласского улуса Варламову Лидию Михайловну, ветерана педагогического труда. Наградить грамотой администрации муниципального района Мегино-Кангаласский улус Баишеву Веру Афанасьевну, заведующего муниципальным бюджетным дошкольным образовательным учреждением Батаринский детский сад «Кяскиль». Онна бэйэтон манна эмиэ бэйэбит күндү дьыппытыгар Дарья Николаевнаҕа баһаалыста биһиги Айсен Сергеевич Ил Дархаммыт ийэ Людмила Валерьевна ийэтигэр күн күбэй биһи бу Кэбэкки дьөрбөтүн уонна памятнай бэйэбит геройбут Сапиевкатын уонна икки аҥаар тахсыбыт кинигэбитин билэр буолла. Эҕэрдэ тылы этэр Саха Республикатын Ил Түмэн Государственнай мунньаҕын аграрнай политикаҕа уонна тыа сиригэр сис комитетын председателэ Андрей Михайлович Находкин. Вассаллах Иван Николаевич, Геннадий Алексеевич, биһиги дьоруойбут балтылара манна кэлэн бүгүн ыалдьыттыы олорор Евдокия Семеновна, Вера Петровна, Татьяна Петровна, күндү Федор Кузьмич биир дойдулаахтара, Баатара нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ, ыраахтан чугастан ыҥырыылаах ыалдьыттар, общественность, Ил Түмэн председателэ Алексей Ильич Еремеев аатыттан Ил Түмэн норуотун дьокутааттарын ааттарыттан уонна тус бэйэм ааппыттан өссө төгүл бу эҕэрдэлэргэ кыттыһан туран. Дьоруойбут 100 сыллаах үбүлүөйүнэн уонна оскуолабыт, тапталлаах оскуолабыт 100 сыллаах үбүлүөйүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Үрдүк даҕаны бүгүн республика сэрии тыыл бэтэрээннэрэ, үлэ бэтэрээннэрэ, огдооболор, сэрии оҕолоро уонна республика общественноһа үрдээх долгуйар уонна кэтэһэр күннэрэ үүннэ. Герой Федор Кузьмич Попов 100 сылын бүгүн бары билэн истэн олороллор. Хааччахтаан суох манна ытык дьоммут бары тобус толору кэлэн ким кыайарынан кэлэн олоруохтаах этилэр. Бу күн аан бастатан туран биһиги Аҕа дойдуну көмүскээбит уонна сэрии кэмигэр тылга үлэлээбит дьоммутугар-сэргэбитигэр барыларыгар ананар. Итини таһынан бу Сэбиэскэй Союз кэмигэр 1944 сыллаахха 95 күнүгэр Федор Кузьмич Попов герой буолбутун истэн, онтон ылата биир да күн, биир да сыл көтүппэккэ итини барытын санаан, кини аатын ааттаан элбэх үлэни-хамнаһы үлэлээбит, элбэх үрдэллэри илиспит дьоммут барыта бүгүҥҥү өрөгөйдөөх 100 сылга биирдэ буолар үбүлүөйгэ кыттыһан олороллоро саарбахтаммат. Ол курдук Федор Кузьмич Попов бириэмийэтин лауреаттара бу совхоз кэмигэр Федор Кузьмич Попов аатын сүгэр совхоз лауреаттара бэйэлэрин үлэлэрин хамнастарынан бу сэрии кэнниттэн ыар кэмҥэ уонна эйэлээх кэмҥэ үлэлээн-хамсаан элбэх киһи баар. Герой паартатыгар, Баатара орто оскуолатыгар олорбут биһи үөрэнээччилэрбит бука бары билигин бастыҥ ыччаттар буолан республика араас муннуктарыгар олус ситиһиилээхтик үлэлии-хамсыы олороллор диэн эмиэ бэлиэтиэхпитин наада. Бу суолтатын барытын өйдөөн улууспут баһылыга 21 сылга Герой сылын биллэрбитэ, сылбыт салҕанан барар. Аны Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич бэйэтин дьаһалынан улахан правительственнай комиссия тэрийбитэ. Бу хамыһыйаны дириҥ суолтатын өйдөөн Айсен Сергеевич бэйэтэ председатель быһыытынан уонна бүгүн манна эмиэ ыалдьыттыы кэлэн олорор Петр Васильевич Гоголев председатель холбояччы быһыытынан уонна элбэх киһи улуустан, правительствоттан, министерствоттан чилиэттэр быһыытынан киирэн үлэни-хамнаһы саҕалаабыппыт. Олус улахан протоколлар толоруллубуттара бу юбилейи көрсүүгэ тэрээһин үлэтигэр хамнаһыгар Петр Васильевич бэйэтэ икки төгүллээн Баатараҕа кэлэн манна иккис төгүлүгэр бастакытыгар Ил Түмэн депутаттарын иккиһигэр правительство бэрэссэдээтэлин аҕалан мунньахтаабыта. Бу протокол билигин даҕаны туолар пууннара бааллар, онон хамыһыйа сабыллан хаалбат. Манна тиэҕэ уһарыллар үрдүк трибунаттан туран эһиэхэ анаан Баатара олохтоохторугар Үөрэҕирии министерствота, Тыа хаһаайыстыбатын министерствота, Культура министерствота, улуус дьаһалтата, Ил Түмэн бу пууннарга киирбит тэрээһиннэри толордулар, чиэстээхтик толордулар диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна билигин даҕаны промышленность министерствота, куорат мэрията уонна транспорт суол-иис министерствота инникилэригэр үлэ-хамнаска Айсен Сергеевич бэйэтэ киллэрбит поручениеларыгар ол үлэ-хамнас киирэ сылдьар. Хайаан да туолуоҕа, туоларыгар биһиги бүк эрэллээхпит. Уонна бу тэрээһин Улууска сыл устата буолбут буоллаҕына, республикаҕа икки күн буолара олус табыгастаах уонна тоҕоостоох. Тоҕо этэргин бүгүн сахалартан бастакы дьоруойбут 100 сыла бүгүҥҥү күн уонна хассын Россия геройдарын сыла буолар. Онон биһиги Федор Кузьмичпытыгар олох быһаччы сыһыаннаах күн диэххэ наада. Онон хассын эмиэ республика общественноһын ортотугар маннык тэрээһин ыытыллыаҕа. Биллэн турар хааччахтааһын элбэҕи элбэх мэһэйдэри моһоллору үөскэттэ диэн бэлиэтиибин. Уонна ити этиллибитин курдук аҕыйах хонуктааҕыта улахан киэҥ састааптаах делегация баран Белоруссия баран кэллибит, олус сөхтүбүт. Бу 100 сыллаах үбүлүөйгэ биһигиннээҕэр итэҕэйэ суох бэлэмнэммиттэр диэн. Гомельскай уобалас уонна Лоевскай оройуон салалталара. Туох баар пограничниктарын, активтарын, общественниктарын, халайааччыларын барытын мунньубуттар. Тоҕо диэн ыйытыыга хоруйа биир. Холобура, Лоевка 2000 киһи кэриҥэ көҥүллээтэр. Олох уоттаах сэрии барбыт сиригэр. Сүүсчэкэ дьэн кыратык баҕар эбэн буолуо, ол гамма хас эмит уонунан Советскай Союз геройдара көмүллэһэталлар. Биһи илэ харахпытынан көрдүбүт. Ол гынан баран манна саамай билэр уонна киниэхэ анаан өссө музейга анал муннук арыллыбыт биир киһи баар, Федор Кузьмич Попов диэн. Олох аттын, фамилияны аҕатын аатын билэллэр. Онно сүрдээҕин сөҕөллөр. Бу сахалар эһиги геройгутун наһаа да ытыктыыр уонна наһаа да сүгүрүйэр эбиккит диэн. Сылы төгүрүк быспакка кыайыы күнэ буоллун эбэтэр атын күннэр буоллун биһи бу холобура күһүн бараһан ыттыбыт, кыһын бараһан ыттыбыт. Тиһигин быспакка биир киһи, биэс киһи, 10 киһи кэлэ тураллар диэн. Ол иһин буоллаҕына, ити хас да сыллаах урут-уруккаттан олохтоммут үтүө традиция буолан, ол онно буорун аҕалаллар, кинигэ аҕалаллар, вымпеллары аҕалаллар, арааһы сувенирдары, чорооннору аҕалаллар. Инньэ гынан барытын мунньан биир сыалай муннук урут-урут суруллубут суруктаах кинигэлэр кытта онно Онон киһи олус долгуйар уонна эһиги ыччаттаргыт, оҕолоргут кэлэннэр бу Федор Кузьмич Поповка биир памятникка кэлэннэр сүгүрүйэллэригэр харахтарыттан уу-хаар кыдьыктыы дьиҥнээхтии долгуйаллар диэн олус биһи бэйэбит долгуйуохпут иннэ диэн кэпсээтилэр. Оннук өрө тутаҕыт, оннук сүгүрүйэр эбиккит эһиги геройгутугар диэн этэллэр. Онон ити ситим мин санаабар быстыа суоҕа аймахтарын да өттүлэриттэн, эдэр да ыччаттар өттүлэриттэн бу сылларга олус элбэх делегация, олус элбэх дьон, дьон патриотическай иитиигэ итиннэ сырыттылар. Тоҕо этэгин итинник гыннахпытына биһиги бу аттыгар туран кэлбит дьон буолахпыт билигин. Ол онно киһи долгуйан, онно иитиллэн, биһи ыччаттарбыт оннук тыын ыланнар салгыы дойдуну таптааһын, дойдуга бэриниилээх буолуу диэн тыыныгар итинник эрэ иитиллэр кыахтаахтар диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна сэрии буолбут сирдэригэр киһи үрдээн сүр баттата иһэллэригэр хайаан да сылдьаннар, оччоҕуна эрэ бу биһиги төрөөбүт дойдубут иһин тыыннарын 21-дээх, 22-лээх уолаттар тоҕо буурбуттара диэн долгутуулаах түгэҥҥэ эрэ кинилэргэ өйдөрүгэр түһэр диэн биһиги сыаналыыбыт. Уонна оттон оскуола хайдах курдук киэркэйбитин, хайдах курдук тэриммитин 100 сыл буолан баран хайдыбытын биһиги оттон үрдээҕин үөрэ уонна долгуйа көрдүбүт. Онон биһиги кэнчээри ыччаттарбыт хаамай инникибит уонна дьоруой аатын ааттатар дьоммут биһиги кэнчээри ыччаттарбыт буолаллар. Баатара сириттэн-уотуттан, Баатара нэһилиэгиттэн олус үчүгэй патриотическай тыыннаах, дойдуларыгар бэриниилээх, өйдөөх, үлэһит эр дьоннор, уолаттар тахсалларын биһиги хаһан баҕарар бэлиэтиибит. Бу республика араас муннуктара биһиги ыччаттарбыт билигин үрдээх ситиһиилээхтик сылдьаллар. Оһуоба мин эр дьоннору уонна уолаттары бэлиэтиэхпин баҕарабын. Онон чэ барыта этэҥҥэ буоллун. Иннэ диэн туран бу Алексей Ильич Еремеев биһи председательбит аатыттан итии истиҥ тыллардаах эҕэрдэ суругу уонна бэйэм сис салайар сис комитет тыа сиригэр аграрнай политика сис комитет ааттан эҕэрдэ суругу уонна библиотека оҕолор көрөллөрө истэллэригэр сайдалларыгар диэн кинигэ фондатын Геннадий Алексеевичка туттарарбын көҥүллээн. За заслуги в области социально-экономического развития Республики Саха-Якутия наградить почетной грамотой Государственного собрания Ил Түмэн Республики Саха-Якутия Жиркову Матрёну Дмитриевну, ветерана труда. Председателя Государственного собрания Ил Түмэн Республики Саха-Якутия Романову Луке Афанасьевичу, учителю технологии Батаринской средней общеобразовательной школы имени Федора Кузьмича Попова. Наградить почетной грамотой Постоянного комитета по науке, образованию, культуре, средствам массовой информации и делам общественных организаций Государственного собрания Ил Түмэн Республики Саха-Якутия Макарову Антонину Дмитриевну, документоведа школы. Наградить почетной грамотой Романову Раису Иннокентьевну, учителя якутской национальной культуры и музыки. Наградить почетной грамотой Постоянного комитета по делам молодежи, физической культуры и спорту Васильева Степана Иннокентьевича, учителя физкультуры. Көрсүн биһиги дьоруойбут Сүөдэрбит хаан аймахтарын ини-бии уолаттары Бүөккэ Сүөдэр Сергучевтары аҕалара Степан Сергучев матыыбыгар Саллах пааматынньыга. Кыргыз ханна хонуутугар охтубута саллар дойдутун дьонун иһин тыынын толук биэрбитэ дойдутун дьонун иһин тыынын толук биэрбитэ гранит тастан чочулар тыыннаах курдук турар салат саллат мөссүнэ сүрэхтэри долгутар салах саллат мөссүнэ сүрэхтэри долгутар. Умнулу суоҕа солдат тыыннаахтартан мэлдьи сэмэй сырдык бэйэтэ үйэлэртэн үйэҕэ сэмэй сырдык бэйэтэ үйэлэртэн үйэҕэ. Тыл этэр Саха Республикатын Конституционнай Сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ Петр Васильевич Гоголев. Ытыктабыллаах Баатара нэһилиэгин олохтоохторо, Мэҥэ Хаҥалас улууһун Баатара нэһилиэгин салайааччылара, күндү Советский Союз геройун Федор Кузьмич аатын сүгэр Баатара орто оскуолатын педагогическай коллектива иитии үөрэх эйгэтин бэтэрээннэрэ, күндү үөрэнээччилэр. Саха Өрөспүүбүлүкэтин Конституционнай Сэбиэтин аатыттан, тус бэйэм ааппыттан итиитик истиҥник икки төгүллээх 100 сыллаах өрөгөй юбилейгитинэн эҕэрдэлиирбин көҥүллэн. Бүгүн бу күннэргэ саха албан ааттааҕа Туйгуна Ньургуна Федор Кузьмич туһунан элбэх туһааннаах мероприятиелар, ахтыылар бара тураллар. Бүгүн бу кини төрөөбүт дойдутугар Баатара нэһилиэгэр төрөөбүт күнүгэр 100 сылын томточчу туолбутугар биһиги манна түмсэммит кини туһунан ахтыылары кэлэн кэнчээри ыччаппытыгар кырдьыгы хаалларар, тиэрдэр санаалаах мустан турабыт. Мин бэйэм үөрэх эйгэтин киһитэ буоларым быһыытынан туһаайан уонна болҕойон бэлиэтиибин Баатара орто оскуолатыгар Баатара нэһилиэгэр иитии үлэтэ олус күүстээхтик барарын аҥардас бу дойдуга таптал эрэ буолбакка историяны чинчийэн көрөн оҕолорго ону иҥэрии ытыктыыр санааны иҥэриигэ олус бэркэ үрдүк таһымнаахтык барарын бэлиэтиэхпин уонна махтаныахпын баҕарабын. Ону этэн тураммын инникитигэр даҕаны инникитигэр даҕаны оскуола аата ааттана турдун Үөрэх кыһата үөрэх кыһата баарын тухары сайдыы баар буола туруо. Биһи киэн туттар ыччаппыт дьон тахса туруохтара. Онтон бэйэм Пенсионный совет сэмэй бэлэҕин туттарарбын көҥүллээн Геннадий Алексеевичка Баатар орто оскуолатыгар Анан маннык сертификат оскуола уонна оскуола күннээҕи үлэтигэр көмө буоллун диэн этэн туран туттарарга Көрсүү дьоруой бултаабыт эбэтигэр улахан сыһыы алааска 1985 сыллаахха кустуу сылдьан суруйбут ырыа ааптарын Саха Өрөспүүбүлүкэтин культуратын үтүөлээх үлэһитин Владимир Кузьмины. Улахан сыһыы халдьысыыга Сотох бэс мас Эҥэйин турар элбэх сылларга сүргүгү тухар дьиҥнээх турута ол кини уолан Сулус уордьан кавалерын, Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитин, Саха АССР Үрдүкү Сэбиэтин 12 ыҥырыытын дьокутаатын, Доҕордоһуу уордьан кавалерын, Саха Республикатын Алексей Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан Судаарыстыбаннай бириэмийэ лауреатын, Баатара, Төҥүлү, Нөөрүктээйи нэһилиэктэрин, Мэҥэ Хаҥалас улууһун, Санкт-Петербург куорат Петровскай уокуругун бочуоттаах гражданинын Матвей Васильевич Мучины. Күндү оскуола педколлектив, оскуола үлэһиттэрэ, төрөппүттэр, төрөөбүт үөскээбит Баатырык нэһилиэгин олохтоохторо. Эһигини бука барыгытын улуу убайбыт Федор Кузьмич Попов уонна бары үөрэммит оскуолабыт 100 сааста туолбутунан 1905 ыллаахха ол эбэтэр 64 сылынан босхо бүтэрбит киһи аатыттан 5 сылынан Федор Кузьмич Попов уонна оскуолабыт 5 сыллаах юбилейын Тириэн ыыппыт киһи аатыттан ититик синньэҕирдэрбит уонна Поповтар бары даҕаны улахан сэрииһит дьоннор эбит. Ол курдук Тыгыдьылов ситтирдин сыллаахха Федор Кузьмич бииргэ төрөөбүт убайын улахан уола Игнатий Назарович сэриигэ барбыта уонна ахсынньыга Суровов ситэн хаалбыта. Ол кэнниттэн 69 сыл буолан баран икки сыллаахха кини Үлүгэ көстүбүтэ медальонунан. Онно мин бэйэм илиибин атахпа тутаммын, ол кини уҥуоҕун тобоҕун, малын салын илдьи кэлбиппинэн улаханнык киэн туттабын. Федор Кузьмич эмиэ биир убайа Михаил Попов бигида убайа Аполлон Егорович орденнаах сэрииһит Федор Кузьмич Советский Союз геройа оттон кинилэр ыраана аймахтара уонна Федор Кузьмич дьонугар иитиллибит, онно олорбут Поппо Петр Куанович биһи бары ытыктыыр убастыыр киһибит уонна бу хорсун иһин, сэриигэ хорсун иһин үс метр наҕарламмыт бэтэҕэйэх сахасааны киирбит киһи. Бу барыта Поповтар. Онон чахчы даҕаны бу дьоннор эдэр эрдэхтэриттэн дойдуну таптааһыҥҥа, патриотическай тыыҥҥа, тыыҥҥа күүккэ иитиллибит дьоннор. Оттон биһиги баатарабыт нэһилиэгэ элбэх бу республика биллэр дьон үөскээн тахсыбыт сирдэрэ буолар. Олор истэригэр СССР народнай артыыһа Дмитрий Федорович Ходулов, Российскай Федерация үтүөлээх артыыһа, Саха СССР народнай артыыһа, улуу олоҥхоһут, фольклорист диэххэ импровизатор артыыс, драма артыыс суруйааччы Гаврил Гаврилович Колесов, Саха СССР үтүөлээх артыыһа Лазарь Лазаревич Сергучев, Биһиги бары билэр, бииргэ биһиги талтыы сылдьыбыт улуу балтыбыт Саха Республикатын народнай артыыската Анастасия Варламова биһиги оскуолатын үөрэммит саха культуратын үтүөлээх үлэһитэ композитор Данил Санников бу билигин аҕай тахсыбыт эмиэ биһи биир бар суох ыччаппыт Владимир Кузьмин курдук дьоннор бу биһи оскуолатыгар үөрэммиттэрэ. Оттон бу оскуолаҕа эмиэ аатырбыт норуот таптыыр ырыаһыта уонна композитора диэххэ сөп. Галина Соколина бу оскуола үөрэммитэ эмиэ. Бу оскуола үлэлээбит уһун кэмнэргэ биһи күтүөппүт музыка уонна ырыа корифея Валерий Ноев. Онтон да атыттар биэс куоту үөрэммиттэрэ уонна үлэлээбиттэрэ. Биһиги оскуолабыт урукку өттүгэр үөрэх иитии үлэтигэр оройуоҥҥа биллэр-көстөр хаачыстыбалардаах. Ол хаачыстыбатын биир маннык холобуртан көрүөххэ. Холобур, биһиги оскуолабытыгар араанай кэмнэргэ бүтэрбит дьоннортон, выпускниктартан 70 сылларга Георгий Иванович Сергучев Маяк оскуолатын директора. Сергучев Иннокентий Егорович Түҥүл орто оскуолатын директора, онтон Дьабылга директордаабыта. Биһиэхэ үөрэммит Корякин Иван Никитович Төхтүр орто оскуолатын директора. Кузьмин Афанасий Афанасьевич Тыыллыманы Хоробут орто оскуолатын директора. Бу турааччы мин оччолорго Павловскай орто оскуолатыгар аҕыс сыл дириэктэрдээбитим. Вот Попов Климент Егорович Бөкө оскуолатын директора, Неустров Афанасий Капсиевич Хара оскуолатын директора, Попов Семен Иванович Бэдьимэ оскуолатын директора. Оттон биһиги аатырар биир дойдулаахпыт Шергин Михаил Васильевич Бүтэйдээх оскуолатын директорын бастакы солбуйааччы. Ити даҕаны көрдөрөр, бу Европа оскуола иитэр-үөрэтэр үлэтин хаачыстыбата. Мин этиэхпин баҕарабын, онон сибээстээн бу инники өттүгэр билиҥҥи атын кэм кэллэ, атын үйэ үөскээтэ. Онон билиҥҥи үйэҕэ түбэһиннэрэн бу үйэ оскуолабыт эмиэ үлэтин уларыта сатыыр. Онон мин урукку бу оскуоланы бүтэрбит, бу оскуола сыллаабыт, дириэктэрдээбит киһи быһыытынан баҕарыам этэ педколлективка өссө килбиэннээх улахан ситиһиилэри. Уонна бу бэйэм ааппыттан, бэйэм ааппыттан бу төрөөбүт оскуолалар эр эҕэрдэ урукпун оскуола дириэктэригэр Геннадий Сергеевичтыахпын баҕарабын. Ону мин ааҕа барбаппын. Маны ааҕыаххыт бу кыахпыт баарынан бу оҥоро сатаатыбыт. Эҕэрдэ уруккутун. Уонна мин бэйэм ааппыттан уонна оҕолорум ааттарыттан, улахан кыым Картина Матвеевна аатыттан, орто кыым Татьяна Матвеевна аатыттан, улахан уолум Дмитрий Матвеевич аатыттан, кыра уолум Петр Матвеевич аатыттан Биһиги сэмэй бэлэхпитин оскуолабытыгар бу музыкальный инструмент Ариана Захарова тылларыгар уонна матыыбыгар үйэлэр тухары сайда тур оскуолам толороллор Дьоруой Федор Попов аатынан Сүгэр Баатыра орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ салайааччы Раиса Романова. Нэһилиэк олохтооҕо Лука Михайлович Неустроев Кытарба чааһынай дьиэтигэр Көрдүгэн диэн алааска 1921 сыл сэтинньи ый 10 күнүгэр икки баатыраттан барыта 28 оҕолоох оскуола аспыта. 1926-27 сыл үөрэх дьылыттан начальнай оскуола дьиэтэ үлэҕэ киирбитэ. Федя Попов оскуолаҕа 10 саастааҕар 1931 сыллаахха үөрэнэ киирбитэ. Федор Попов эт-хаан өттүнэн кыанар, дьулуурдаах, тулуурдаах уол буола улааппыта. Сайын колхоз үлэтигэр сылдьара. Мас кэрдиитигэр, тиийиитигэр, от үлэтигэр. Үлэ быыһыгар оҕолору кытта күрэхтэһэллэрэ, ордук сүүрүүгэ, харбааһыҥҥа, сахалыы көрүҥнэргэ ыстакаҥҥа куобахха тэҥнээҕин булбата. Оскуола 1995 сылга дылы үлэлээбитэ. Онтон Герой Попов 75 сааһын көрсө саҥа таас оскуола тутуллубута. 2004 сылтан кадетский класс арыллыбыта. Күн бүгүн оскуолаҕа 91 оҕо үөрэнэр. Авиамоделированиеҕа, туризмҥа, байыаннай күрэхтэргэ улууска, республикаҕа, Россияҕа үрдүк ситиһиини ылаллар. Көрсүн Баатара орто оскуолатын үөрэнээччилэрин Олох хабыдарата тыннаах суус уотунан дарбыны ытыттар. Хара дьайы кыйдыырга, баттагаһы барарга. Бүгүн батас булпут манчаары баһылай. Күнүмүттүк өтүөҕэ. Үрүк кэрмэсэн минэн үрүк буору укуту. Өн сааҕын батаһын өрө уунан сүрдүөҕэ. Сынды сааҕы буолан үҥүү батас быһынан. Көҥүтүө киэҥ долга түптэлитэ көтүтүө. Баатыр киһиттэн төрүттэнэн Баатара диэн ааттанар. Тиэрэ-тиэрэгэ үрэхтэргэ, тэнийэн-тэргэнэн үөскээбит, биэс аҕа ууһуттан бэркэ сайдан бииһээбит Кустаах Боотур саҕаттан Куралай Харабыт күүһүнэн, Кустах хаастан саҕалаан, куобах тайах бултаан, сылгы ынах иитэн, сайылык кыстык туттан, сай, сад дэһэммит, саманна мустан олоробут. Баай былааһабарынан бастакы сылын саҕана бассабыык баартыйа этэрин Баатар уйуна Варвара, Бааппылаах Бүөтүртэн саҕалаан Улуу Уруйунан, Ааттаах Айхалынан саҥа олоҕу сайдыылаах кэми үөрэн-көтөн, өрө күүрэн, өрөгөйдөөн, өйдөөн Ленин эппит эркээйи суолугар эдэрдиин-эмэнниин эҕэрдэни кытта экчи быһа киирбиппит. Алдьархай сэрии аарыгырар кэмигэр Хачыкыа халаастан арахсан тиийэннэр, өстөөх кыргарга, өлөрсүү уотугар сүүһүнэн киһибит сүппүтэ, өлбүтэ. Сүһүөхтээх бэйэтэ сүрүчүк туттунан, сүөдэрбит биһиэнэ сүүл этиҥ буолбута, Днепр толкунун тэлээн кыырбыта, ньиэмэһи, Бреһи, нимсэх суута, ийэ дойдутугар иэһин төлөөн, дьоруой буолан кини тиллибитэ. Баатыраттан барбыта, басыыс баһын харата, хорсун суола ааспыта, хара күүһү самнара. Днепр өрүс долгуна дьалкыйбыта булчаттан. Сахам хорсуна самныбата саалахтан. Хай курдук сананан, хасса суох ытыала, хаанымсаны умсарда, хара буору уоптарда. Баатарабыт баатыра, бар дьонугар аатырда. Дьоруой көмүс сулуһа дойдутугар сыдьаайда. Дьоруой хорсун быһыыта дьон аата ааттанар. Ырыа буолбут ырыата ыччат дьоно абылыыр. Үөрэх баҕа үөдүйэн, өй баҕа сайдан, үгүс мааны үтүө дьоммут үрдүк үрэҕэ үүнэн иһэллэрин үөрэ истэбин. Үрэхпит күөх утугар күөлэһийэ үөскээн, саха норуотун көһөҥө көмүс талааннаахтара, СССР народнай артыыһа Миитэрэй Ходулов, Тыаҕаста төрүттээх убайдатар убайбыт Лааҕыр Сүргүчү, Ньургун Боотуру нуучча суругар олоҥхо курдук уһултаран биэрбит Хабырыыс Көлүһүөп, хайҕаллаах буолбут артыыс буолан аатырбытын хайҕаан этэбит. Аҕатын алааһын ырыаҕа ыллаппыт, хаһааҥҥа хоһуйбут, эдьиийбит Настаа сиэннэрэ буоларбытынан киэн тутта этэбит. Алдан сирин аҕа баһылыга, Томпо сирин тутулук киһитэ, Дьааҥы сирин дьаһайар үлэһитэ, бастыҥ үлэһит дьоммут, саҥа үлэни салайса, сайда үүнэ сылдьалларын саныы-саныы үөрэбит, киэн тутта ааттыыбыт. Алгыыбын, Баатара Туйгуна, Манчаары быраатым буолбутум, кытыастар будулҕан быһынан төрөөбүт алааһын көрбүтүм. Алгыыбын, Боордо дойдуга самныбат өрөгөй үрдүүрүс. Алгыыбын, мин дойдум аҕа дьол-соргу тыыннар түһэрин. Төрөөбүт төрүт буорум, тиэрэ, тиэрэгэ үрэхтэрим, бииргэ үөскээбит дьонум, билэр-билбэт аймахтарым, уһун бүппэт үйэлэргэ Руй буоллун Баатараҕа! Ааттаах кэрэ кэмнэргэ Айхал буоллун Мэҥэҕэ! Эҕэрдэ тылы этэр Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын министрин бастакы солбуйааччыта, Мэҥэ Хаҥалас улууһун куратора, биир дойдулаахпыт Татьяна Матвеевна Осипова. Убаастабыллаах Николай Прокопьевич, Иван Николаевич, Геннадий Алексеевич бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһин бары кыттыылаахтара, биһиги дьоруойбут Федор Кузьмич Попов хаан уруу аймахтара, бэтэрээн учууталларбыт, оҕолор уонна педколлектив. Тыа хаһаайыстыбатын министиэрстибэтин аатыттан чуолаан министр Александр Павлович Атласов аатыттан тус бэйэм ааппыттан бу үйэҕэ биирдэ буолар сүдү тэрээһиҥҥэ кыттарбытынан эһигини барыгытын өссө төгүл эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Билигин элбэх историяны иһиттибит. Биһиги сахалартан бастакы дьоруойбут Федор Кузьмич Попов олох эдэриттэн үлэҕэ, үөрэххэ мускуллан, эриллэн, кини чахчы дьоруой буоларыгар эрдэттэн бэлэмнэммит курдук эбит. Баара-суоҕа 19 сааһыгар кини биригэдьииринэн үлэлиир. Ол кэмҥэ сэрии саҕаланар кыһыныгар бу Баатара сиригэр эмиэ аччыктааһын саҕаланар, сүөһү охтон барар. Ол гынан баран Сүөдэр төһө да эдэр буоллар, кини дьонун балыктатан бу аччыктыыртан эмиэ быыһыыр. Уонна ити 22 сааһыгар эрэ кини саха норуотуттан бастакы Сэбиэскэй Союз дьоруойа буолар. Сэбиэскэй Союз Дьоруой аатын ылбытын кэнниттэн Мэҥэ Хаҥалас олохтоохторо үлэлэрэ тыылга өссө күүһүрбүтэ. Ол курдук, кинилэр бары бэйэлэрэ үптэрин-харчыларын мунньан, үлэлэрин түмэн, биэс Дьоруой аатынан танканы сэрии толоонугар ыыппыттара. Дьэ ити көрдөрөр Мэҥэ Хаҥаластар хайдах курдук бары биир сомоҕо буолалларын, бары күүс-көмө буолалларын. Ол курдук күн бүгүн Мэҥэ Хаҥалас улууһа тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар олус улахан кылааттаах. Өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн ылан көрөр буоллахха, тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын оҥорон таһаарыынан Дьокуускай куорат кэнниттэн иккис миэстэҕэ сылдьар. Ааспыт сыл түмүгүнэн 2 миллиард 300 мөлүйүөн солкуобай бородууксуйа оҥоһулунна. 2019 сыллаахха биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев бэйэтэ бу Дьоруой сылыгар анаан бэлэмнэнии былаанын бигэргэппитэ. Тыа хаһаайыстыбатын министерствотын салаатынан бу киирбиттэрэ сүрүн үлэлэр. Тиэрэ үрэххэ гидротехническай биһиги тутууну ыытыахтаахпыт, онно билигин проектнай үлэтэ түмүктэнэн турар. Сотору экспертизаҕа барыаҕа уонна Кэлэр сылга сыл ортотун диэки бүттэҕинэ биһиги инвестиционнай программаҕа бу үбү-харчыны эмиэ туруорсуохпут. Ону таһынан тыа сирэ кэлимник сайдыытын программатынан биһиги дьоруойбут пааматынньыгын сөргүтэргэ эмиэ үп-харчы көрүллүбүтэ. Манна Иван Николаевичта олох туруорсан, улахан отборга кыттан, дьэ харчыны көмүскээн ити бүгүн памятнигы чөлүгэр түһэрдилэр. Уонна үһүс улахан хайысхабыт диэн Ил Дархан стратегическай ыйааҕар киирбит саха сүөһүтүн тэнитэр сыалы-соругу бу биһиги Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Баатара нэһилиэгиттэн эмиэ саҕалаатыбыт. Ол курдук бүгүн үөрүүлээх быһыыга-майгыга Өргөннөөх учаастагар сүүстэн тахха төбөҕө анаммыт саҥа хотон үлэҕэ киирдэ. Хааһына тэрилтэтэ саха сүөһүтэ бу аҕыс оройуоҥҥа, сэттэ оройуоҥҥа үлэлиир. Өргөннөөххө учаастак тохсус учаастак буолла. Бэһэҕэ үөрүүлээх солуну эттилэр. Саҥа атын Өймөкөөн улууһуттан, Амматтан уонна Өймөкөөнтөн, Амматтан уонна Тааттаттан көһөн кэлбит бу ынах сүөһүлэр бастакы ньирэйдэрин бэлэхтээтилэр диэн. Оруобуна бу биһиги дьоруойбут 100 сааһын туолар туолуон иннигэр биир күн иннигэр. Ону эмиэ хата эрэ наһаа сырдыкка кэрэһэлиир курдук, үрдүккэ бу саҥа арыйыыларга кэрэһэлиир курдук ити түгэн ньирэйбит ийэтэ хара дьүһүннээх, ньирэйбит буолла муус маҕан дьүһүннээх. Онон буоллаҕына дьэ бастакы Өргөннөөх сиригэр төрөөбүт ньирэйи Александр Еремеевич бу хааһына тэрилтэтин дириэктэрэ миэхэ улахан чиэһи бочуоту биэрдэ, бу ньирэйи ааттаа диэн. Ону өр соҕус толкуйдаан-толкуйдаан баран, бу бастакы ньиирэй диэн бастыҥай диэн сахалыы ааттыаххайын диэн ити сүрэхтээн кэлбит. Онон бу саҥа төрөөбүт ньиирэй инники кэскили түстээтин, биһиги нэһилиэкпит өссө даҕаны сайда, чэчирии турдун. Бу билигин оҕолор таххан наһаа үчүгэй хоһоон эттилэр, наһаа үчүгэй ырыа ыллаатылар. Ол гынан баран инньэ Баатара сир муннуга диэҥҥэ мин сөбүлэһиэм суох этэ. Баатара сир ортото диэххэ, Баатараттан сайдыы барар. Баатара бу республиканы инники күөҥҥэ таһаарар дьоҥҥо кини биһигэ буолар, кини уйата буолар. Онон хас биирдии сүүһүнэн ыччат бэйэтин төрөөбүт республикатын, улууһун уонна нэһилиэгин туһугар кыра эмэ үтүөнү оҥордоҕуна, биһиги куруутун инники күөҥҥэ сылдьыахпыт. Тыа хаһаайыстыбатыгар эрэ буолбакка, социальнай, культурнай бары хайысхаларга. Уонна итини этэн тураммын, мин өссө биири бэлиэтиэхпин баҕарабын. Уопсайынан, кэнники сылларга аан дойду экономикатын укулаата олох уларыйда. Онон билигин олохтоох бородууксуйаны оҥорон таһаарыыга уонна тыа сирин сайдыытыгар улахан болҕомто ууруллар буолла. Арассыыйа үрдүнэн күн бүгүн үс улахан программа үлэлиир. Ол курдук, бастакытынан, тыа хаһаайыстыбатын сайдыытын программата, иккиһинэн, тыа сирин кэлимник сайдыытын программата. Бу хайысханан тыа сиригэр социальнай объектар тутуллаллар, суоллар тутуллаллар, пааматынньыктар чөлүгэр түһэриллэллэр. Уонна үһүс саҥа программа бу 2022 сылтан үлэлиэхтээх тыа хаһаайыстыбатын быраҕыллыбыт сирин-уотун чөлүгэр түһэрии диэн. Онон мин эрэллээхпин бу Мэҥэ Хаҥалас улууһа Баатара нэһилиэгэ бу программаларга киирсэн эмиэ 2022 сылтан күүскэ үлэлиэҕэ диэн. Онон хас биирдии улуус, нэһилиэк бэйэтин производствотын тэрийэргэ күүскэ үлэлэһиэхтээх. Ол онно условия барыта мин санаабар күн бүгүн оҥоһуллан турар. Республика бюджета бигэргэннэ. Федеральнай бюджеты ааҕан туран эһиил ити хайысхаларга уопсайа 14 миллиард солкуобай көрүллүөҕэ. Ити иһигэр аҥардас бу үүт соҕотуопкатыгар 3 миллиардтан тахса үп-харчы көрүллэр. Уонна дьэ сылгы иитэр холобура хаһаайыстыбаларга эмиэ сүдү көмө буолуоҕа. Былырыыҥҥа диэри балтараа тыһыынча солкуобай бу биэ төбөтүгэр тэрээһиннээх хаһаайыстыбаҕа көрүллэр эбит буоллаҕына, 2021 кыһылтан бу үп-харчы икки бүк улаатар. Ол эбэтэр балтараа тыһыынчаттан 3 тыһыынча солкуобайга тиийэр. Былааммыт өссө даҕаны бүппэккэ турар. Ити Андрей Михайлович мааҕын эмиэ тоһоҕолоон эттэ. Министерстволар инникитин үлэлиэхтэрэ диэн бу Дьоруой сылыгар анаммыт тэрээһиннэргэ тыа хаһаайыстыбатын министерствотын өттүгэр уонна улуус бу дьаһалтата, нэһилиэк дьаһалтата дальше үлэлэһиэхтээхпит. Бу биһиги нэһилиэккэ үүтү астыыр-таҥастыыр переработка сыаҕа эмиэ саҥардыллыахтаах диэн. Онон да тэрээһин үлэлэрэ бара тураллар. Онон 2021 кыһылга ити сыалы-соругу эмиэ бииргэ үлэлэһиэххэйин диэн ыҥырабын. Уонна өссө баҕарыам этэ бу биһиги Баатарабыт нэһилиэгин олохтоохторугар чэгиэн, чэбдик олоҕу, доруобуйаны, ханнык даҕаны дьаҥ эһигини хаппатын, бары бииргэ буоллахпытына тугу барытын кыайыахпыт диэн. Баһыыбалары. Дьэ уонна иннинэн туран, мин махтал сурукпун тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин аатыттан Николай Прокопьевичка туттарарбын көҥүллээн. За вклад в развитие сельского Эҕэрдэ суругу туттарарбын көҥүллээн Баатара нэһилиэгин дьаһалтатын баһылыгар Иван Николаевич Матвеевка. Биһиги тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ аан дойдутааҕы тыа сирин дьахталларын күнүгэр анаан бэйэбит быйыл кинигэ таһаардыбыт. Бу кинигэҕэ киирдилэр 11 тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар 4 тахха сыл үлэлээбит биһиги чулуу дьахталларбыт. Наука доктордара, араас бу тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар үлэлиир, астыыр, таҥастыыр тэрилтэҕэ, көтөрү иитэр фабрикаларга, сири оҥорор бу хайысхаларга үлэлиир дьахталларбытын. Онон Иван Николаевич бу кинигэни мин библиотекаҕа эмиэ биэриэҕим, оскуолаҕа эмиэ биэриэҕим. Онон дьэ бу эдэр ыччаппыт бу кинигэни көрөн, тыа хаһаайыстыбата инникилээх, кэскиллээх диэн эрэх-турах буолан, тыа хаһаайыстыбатын исписээлистэрин эмиэ баһылаатын диэн турар. Махтал суругу уонна эҕэрдэ суругу туттарабын Баатара орто оскуолатын директорыгар Геннадий Алексеевичка. Хаста да дьүүллэспиппит, тугу бэлэхтиибит диэн, ол гынан баран били бары кыттааччылар иһиттигит, Баатара нэһилиэгэ аҥардас производствонан буолбакка, оскуоланан буолбакка, культура салаатыгар улахан республика кылааттаах. Онон оҕолор өссө даҕаны музыкаҕа сыһынныннар диэн ити музыкальнай тэрили бэлэхтиибит. Уонна ханнык баҕар нэһилиэккэ историяны бу кэлэр көлүөнэҕэ ыччакка билиһиннэрэр уонна бу кэлэр көлүөнэҕэ хаалларар буолар музей. Онон музей сэбиэдиссэйигэр Альбина Горовнаҕа мин эдьиийим аатыттан эмиэ музей мецената Харитина Матвеевна көҕүлээһининэн Биһиги биир дойдулаахпыт, убаастыыр убайбыт, норуот хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, землеустроитель Андрей Иннокентьевич Санников кыыһа Анастасия Андреевна Васильева уонна кини кэргэнэ Михаил Михайлович Васильев ООО «Торгтехсервис» диэн компания үлэһиттэрэ уонна то салайааччылара кинилэр Альбина Егоровнаҕа бэйэлэрэ эмиэ тустаах подароктарын ыыттылар. Принтер музейга. Онно музейга кинигэбитин бэлэхтиибит, эҕэрдэ сурукпутун. Альбина Егоровна күннэтэ бу тэрээһиннэргэ бэлэмнэнэрбитигэр эмиэ кэпсэтиһэ турдубут. Ол курдук Харитина Матвеевна бу сыл бүтэһигэр суот-учуот бүттэҕинэ кини үлэлиир Кохран тэрилтэтиттэн бу музейга оттон кыратык туттуллубут да буоллар кини миэбэл эмиэ биэриэхтээх. Онон За вклад в развитие сельского хозяйства и многолетний добросовестный труд наградить нагрудным знаком отличник сельского хозяйства Республики Саха-Якутия Санникова Иннокентия Иннокентьевича, заведующего ветеринарным участком Батаринского наслега. Наградить нагрудным знаком за вклад в развитие табунного коневодства Республики Саха-Якутия Захарова Ефима Григорьевича, коневода. Наградить почетной грамотой Министерства сельского хозяйства Республики Саха-Якутия Захарова Семена Константиновича, ветерана сельскохозяйственного производства муниципального образования «Батаринский наслед». Наградить Попова Николая Михайловича, специалиста сельского хозяйства муниципального образования «Батаринский наслед». Получает глава Матвеев Иван Николаевич. Эҕэрдэ тылы этэр Мэҥэ Хаҥалас оройуонун депутаттарын сэбиэтин председателэ Павел Данилович Сазонов. Убаастабыллаах манна мустубут биһиги Түркман ыалдьыттарбыт, убаастабыллаах Федор Кузьмич Попов аатынан орто оскуола педколлектива. Барыгытын бүгүҥҥү үөрүүлээх күн ититик сүрэхпиттэн Мэҥэ Хаҥалас улууһун депутаттарын ааттарыттан эҕэрдэбин тиэрдэбин көҥүллээн. Бары эҕэрдэлэргэ кыттыһан туран оттон этиэхпин баҕарабын бүгүн бүк этиллибити хатылыам суоҕа. Биһиги бэҕэһээ сүрдээх үчүгэй уонна үрдээх суолталаах тэрээһиҥҥэ Аллараа Бэстээх бастакы нөмердээх оскуолатыгар биһиги киэн туттар уонна ытыктыыр, убаастыыр салайааччыбыт Михаил Егорович Попов аатын бу оскуолаҕа иҥэрии сүрдээх тэрээһиннээх уонна суолталаах тэрээһинигэр ырыттыбыт. Онон эһигини эмиэ Сыма олохтоохторун бу Мэҥэ Хаҥалас улууһун киинигэр биир саамай улахан оскуола биһиги биир дойдулаахпыт Михаил Егорович аатын сүкпүтүнэн ититик истиҥ сүрэхпиттэн эҕэрдэлиирбит көрдө. Ити барыта үрдээх суолталаах бэҕэһээ Михаил Егорович Попов оскуолатыгар аат иҥэрии бүгүн буоллаҕына ити Татьяна Матвеевна эппитин курдук бэҕэһээ саҥа ньирэй бу харсыҥҥы харсыҥҥыны инникини араҥалаан эркээйи оҥорон биһиэхэ барыбытыгар үрдээх үчүгэй инникини сырдыгы бэлэхтээтэ диэн уонна оттон бүгүн биһиги Федор Кузьмич Поповпутун бу үрдээх өр бэлэмнэнэн 2019 сылтан дьаһал тахсыаҕыттан үрдээх элбэх манна туох баар хайысханан улууспут эрэ иһигэр буолбакка республика таһымыгар үлэ-хамнас барда уонна оттон харсын биһиги Дьокуускай куоракка бу тэрээһиммитин эмиэ сүрдээх таһымнаахтык ыыппыт киһи диэммит баҕа санаалаах бу бүгүҥҥү күммүтүн ыыта турабыт. Онон элбэҕи үгүһэрбэккэ оскуола юбилейынан Герой Поповпут 100 сылынан ититик истиги сүрэхпиттэн эҕэрдэлээн тураммын барыгытыгар кэрэни, үтүөнү, доруобуйаны баҕаран туран наҕараадаа киирэрбин көҥүллэр. За вклад в развитие подрастающего поколения в связи с празднованием столетия со дня рождения первого героя из народа Саха Федора Кузьмича Попова наградить почетной грамотой председателя районного совета депутатов Попову Марфу Прокопьевну, воспитателя муниципального бюджетного дошкольного образовательного учреждения Батаринский детский сад «Кэскил». Наградить Ходулову Альбину Егоровну, заведующего Батаринским музеем имени Героя Советского Союза Федора Кузьмича Попова. Эҕэрдэ тыл этэр Саха Республикатын үөрэҕириигэ уонна наукаҕа министиэристибэтин кэтээн көрөр уонна хонтуруоллуур департаменын кылаабынай специалиһа Ольга Ивановна Захарова. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах Баатыр нэһилиэгин олохтоохторо, ытыктабыллаах ыалдьыттар, Советский Союз Геройа Федор Кузьмич Попов чугас аймахтара. Бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ 2 төгүл 100 сыллаах юбилейдаах дьоро киэһэҕэ итиитик истинник эһигини үөрэх министерствотын аатыттан эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Бу дьоро киэһэҕэ биһиги Саха сирин үөрэҕин ситимин аатыттан махтал тыллары аныыбыт, араас сылларга үлэлээн кэлбит ветеран учууталларбытыгар, салайааччыларбытыгар, чуолаан манна баар Матвей Васильевичка уонна билигин үлэлии сылдьар педколлективка. Герой Федор Кузьмич Попов аатынан Баатара орто оскуолата Саха сиригэр эрэ буолбакка, Мэҥэ Хаҥаласка эрэ буолбакка, Россияҕа кытта бэйэтэ бэйэтин военно-патриотическай үлэтинэн киэҥник биллэр. Бу оскуола бүгүҥҥү күнэ сүрдээх үчүгэй, кэскиллээх дии саныыбын. Тоҕо диэтэргит, бу кини киирэр Мэҥэ Хаҥалас үөрэҕин ситимэ бу сылга, оруобуна бу Мэҥэ Хаҥаласка Дьоруой сыла биллэриллибит сылыгар Саха Республикатыгар кэтээн көрөр мониториҥҥа сүүстэн 100 баалы ылан Мэҥэ Хаҥалас үөрэҕин ситимэ бастаата. Манан эмиэ эҕэрдэбин тириэрдибин. баҕарабын бу эһиги үлэлиир үлэҕитигэр, кэнэҕэски кэскили иитэргитигэр, үөрэтэргитигэр бу туох баар баазаҕыт барыта оҥоһуллан турар кэмҥэ эһиги өссө үрдүктэн үрдүк ситиһиигэ тахсаргытыгар уонна эһиги үөрэнээччилэргит, выпускниктаргыт бу иннинэ этиллибит выпускниктар курдук оскуолаларын аатын өссө үрдүктүк туталларыгар, мэҥэ хаҥастарын өссө аатырда туралларыгар, Саха сирин Саха сирэ чэчирии сайдарыгар сэмэй кылааттарын үйэттэн үйэҕэ, күнтэн күҥҥэ, ыйтан ыйга киллэрэ туралларыгар. Бука бары доруобай буолун, чэгиэн чэбдик сылдьын. Уонна бу Саха Республикатын үөрэҕин уонна Саха Республикатын үөрэххэ уонна наукаҕа министерствотын эҕэрдэ суругун уонна оскуола библиотеката фондата библиотекатын фондата хаҥыырыгар кинигэ сертификатын туттараргын көҥүллээн Геннадий Алексеевичка. Үөрэҕирии систематын иһинэн Баатара орто оскуолатын уонна үөрэх салалтатын көҕүлээһининэн Герой сулуһа диэн ааттаах эстафета киэҥ далааһыннаахтык ыытыллан бүгүҥҥү күҥҥэ түмүктэннэ. Эстафета 2021 сыл тохсунньу 15 күнүттэн Федор Кузьмич Попов Дьоруой үрдүк аатын ылбыт бэлиэ күнүгэр төрөөбүт Баатырдын нэһилиэгиттэн саҕаламмыта. Эстафета ис хоһоонунан буолла Дьоруой сулуһун макетын хас биирдии улууспут нэһилиэгин кырачаан саастаах уһуйаан иитиллээччилэрэ, оскуола оҕолоро көрөн билистилэр. Ыытыллыбыт үлэ барыта биир рапорт-альбом тиһиллэн улахан ис хоһоонноох материал хомуллан бүгүн Баатара Дьоруой аатын сүгэр түмэлигэр туттарылынна. Ол курдук уопсайа 31 нэһилиэккэ 36 оскуола, 20 оҕо уһуйаана, хас биирдии оскуолаҕа 419 кылаас чаастара, Дьоруой олоҕун төрөөбүт түөлбэтин, сэриигэ сылдьыбыт суолларын билиһиннэрэр сыаллаах библиотечнай уруоктар, алын кылаас оҕолоругар уонна уһуйаан иитээччилэригэр уруһуй күрэхтэрэ, ырыа ыллааһыннара ыытылыннылар. Эти-сиини эрчийэр сыаллаах спортивнай күрэхтэр, хайыһарынан сүүрүү, өбүгэ оонньуута, хабылык, хаамыска барыта эстафета чэрчитинэн ыытылынна. Манна барыта сэттэ тыһыынча 783 оҕо кыттыыны ылла. Федор Кузьмич Попов биһиги Сүөдэрбит сырдык аата үйэлэргэ сүппэтин, кини геройдуу быһыыта аныгы үйэ ыччат биир дойдулаахтарыгар суолтатын өйдөтүүгэ биир улахан үлэнэн буолла. Герой сулуһа эстафета бүгүн Мэҥэ Хаҥалас улууһун хас биирдии нэһилиэгин кэрийэн төрөөбүт түөлбэтигэр кэллэ. Эҕэрдэ тылы этэригэр уонна Герой сулуһа бэлиэни туттарыыга сыанаҕа ыҥырабыт үөрэҕирии салалтатын салайааччытын Ирина Васильевна Черкашинаны. Бастабыллаах Михаил Викторович, Николай Прокопьевич, Иван Николаевич, Геннадий Алексеевич, Ытыктабыллаах ыҥырыылаах ыалдьыттар, Баатара нэһилиэгин олохтоохторо, оскуола коллектива, үөрэнээччилэр, Федор Кузьмич Попов чугас аймахтара, эһигини барыгытын бүгүҥҥү икки төгүл долгутуулаах юбилейынан итиитик истиҥник улуустааҕы үөрэх управлениетын салалтатын уонна биһи улууспут педагогическай общественноһын аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Этиллибитин курдук, биһиги бу Федор Кузьмич Попов аатын сүгэр Баатара оскуолата бэйэтэ киэҥ историялаах, киэҥ баай историялаах, элбэх чулуу убаастанар выпускниктардаах, учууталлардаах оскуола биһиги эрэ улууска буолбакка, кини үлэтэ республиканы аһан ити Россияҕа биллэрин бүгүн тоһоҕолоон эттилэр. Уоннаттан биһиэхэ бу Федор Кузьмич Попов сүүс сааһыгар биһиги үлэни эрдэттэн саҕалаабыппыт. Ону биэс сыллааҕыта биһиэхэ Герой суолунан диэн ити проект тэриллибитэ. Бу проект чэрчитинэн биһиги 31 нэһилиэкпититтэн сылын ахсын бу Федор Кузьмич Попов көмүллэ сытар сиригэр Белоруссияҕа баран кинини чиэстээн сүгүрүйэн кэлэн биһиги 31 нэһилиэкпититтэн 31 үөрэнээччи сылын ахсын баран кэллилэр уонна бу быйылгы сылга. бу пандемиянан буолан оттон түөрт үөрэнээччибит бастыҥ үөрэнээччибит баран кэллэ. Уонна того Федор Кузьмич Попов төрөөбүт сылыгар биһи улууспутугар түөрт саҥа школа арыллыбыта. Онон биһиги бу күннэргэ 400 сыллаах үбүлүөйдэри бэлиэтии сылдьабыт. Ол курдук Марта оскуолата, Дьабыл оскуолата, Чыамайкы оскуолата уонна Баатыр оскуолата быйыл 100 сыллаах үбүлүөйдэрин бэлиэтии сылдьабыт бу күннэргэ. Онон да бу юбилейдарга элбэх былааннаах, кэскиллээх үлэлэр, тэрээһиннэр бардылар, өрүтэ билигин барын эттилэр, сиһилии кэпсээтилэр. Онуттан биһиги бу түөрт юбилейбытыгар быйылгы сылга үөрэх ситимэ ити Ольга Ивановна эппитин курдук үөрэх биһиги республикабытыгар муниципальнай үөрэхтээһин ситимнэрин икки ардыларыгар ити рейтинг таҕыста аҕыс хайысханан онуттан Бөҕө аҕыс хайысхаҕа 100 баалтан 100 баалын иннэ барыта үөрэхтээһин, эгиэбит, агэйбит, дошкольнай үөрэхтээһиммит барыта бары хайысха барыта киирэр, оннуттан 100 баалтан 100 баалы ыламмыт биһиги бу үбүлүөйбүтүн олохтон үчүгэй көрүстүбүт диэн манна биллэн туран биһи барыбыт үлэтэ, биһи бу үөрэнээччилэрбит ситиһиилэрэ, биһи педагогтарбыт ситиһиилэрэ, биһи общественностьпыт, биһи улууспут администрациябыт үлэтэ барыта итиннэ түмүллэн таҕыста диэн. Онон бүгүҥҥү түгэнинэн өссө төгүл эһигини барыгытын эҕэрдэлиибин уонна оттон Баатыр оскуолата өссө даҕаны сайда үүнэ турдун диэн этиэхпин баҕарабын уонна оттон биллэн туран бу түбүктээх үлэбит куруутун үтүө түмүктэрдээх буоллун. Герой сулуһун тутааты Петр Кузьмич Попов атынан түмэл сэбиэдиссэйэ Альбина Фатулова. Сертификат на компьютерное оборудование в связи со столетием со дня образования школы вручается муниципальному бюджетному общеобразовательному учреждению Батаринская средняя общеобразовательная школа имени Героя Советского Союза Федора Кузьмича Попова, директор Макаров Геннадий Алексеевич. За многолетний добросовестный труд в системе образования наградить нагрудным знаком отличник системы образования Республики Саха-Якутия Жиркову Дарию Степановну, заместителя директора по учебно-воспитательной работе. Наградить почетной грамотой муниципального казенного учреждения Мегино-Кангаласское районное управление образования Халдулову Дарию Вячеславовну, учителя начальных классов. Наградить почетной грамотой Константинову Александру Даниловну, бухгалтера централизованной бухгалтерии. Марина Константиновна Попова атынан Майатааҕы оҕо искусство оскуолата тыыннааххын бар дьоммор дойдугар диэн ааттаах аһаҕас оҕо уруһуйун күрэҕин биллэрбитэ. Бу күрэххэ өрөспүүбүлүкэ. Өрөспүүбүлүкэбит араас муннуктарыттан Дьокуускай, Жатай, Хаҥалас, Бүлүү, Сунтаар, Ленскэй, Мэҥэ Хаҥалас улуустарын оҕо уһуйааннарыттан, искусство оскуолаларыттан барыта 206 үлэ киирбититтэн 100 бастыҥ үлэ талыллан, бүгүн Федор Кузьмич Попов түмэлигэр бэлэх быһыытынан туттарыллар. Оҕолор үлэлэрэ көһө сылдьар быыстапка буолан, дойдубут араас муннуктарыгар туруоҕа. Бу күрэх оҕону сиэр-майгы, Ийэ дойдуга бэриниилээх буолууга иитэр, оҕолор дойдуларын устуоруйатын, кини албан ааттаах дьоруойдарынан киэн туттуутуга угуйар аналлаах. Бу кыргыылар Баатара түмэлин директора Альбина Адулова. Бүгүҥҥү үөрүүлээх күннэн эҕэрдэтин тиэрдэр олохтоох дьаһалта баһылыга Иван Николаевич Матвеев. Убастабыллаах Баатара нэһилиэгин олохтоохторо, күндү ыалдьыттар, дьоруойбут чугас аймахтара бу манна кыттыыны ыла кэлбит бары дьоҥҥо бу үөрүүлээх Герой Попов сахаттан бастакы Советский Союз геройа 100 сыллаах юбилейин көрсө кэлбиккитигэр итии-истиҥ эҕэрдэбин тиэрдэбин. Бу бары эттилэр, онно этиллибит тылларга кыттыһабын. Оскуолабыт Баатара оскуолата Герой Попов аатын сүгэр. Онон бу оскуолаҕа бэйэм үөрэммитим. Уонна бастакы выпуск буолабын. Оннотон учууталларым бааллар Андрей Михайлович учууталым. Оннотон этэргэ бу үөрэммит оскуолаҕа биһи бастакы выпуск буолабыт. 11 класска бастакы выпуск. Онтон бу миигин өрөппүт учууталларбар уонна бу оскуола үөрэнээччилэригэр педколлективка бу 100 сыллаах юбилейгитин ититик истинник эҕэрдэлиибин. Онтон бу Осей этэр булахпына бу ахсынньы ый 19 сылыттан Айсен Сергеевич бу тэрийэр хамыыһыйа тэриллибиттэн ыла элбэх үлэ барда. Онтон бу барын этэн көрөр булахпыттан туохтан саҕаланна. Административное здание многофункциональный культурный комплекс тутуллубута. Манна Моя Якутия программа чэрчитинэн онтон бу манна культура Министерство культуры через бу арочный залбыт ремонтна барбыта. Маннаттан эмиэ Министерство культуры через онтон бу бу многофункциональный культурный центр бытыгар котельнайбыт тутуллан турар. Маннаттан улуус бэйэтин үбүнэн. тутан турар бэтиннибитин. Оннуттан бу Минсельхоз өттүнэн эттэр буллахына маннаттан бу комплексное развитие сельских территорий бу бары көрдүгүт, дьоруйбут памятнига тутуллан бүттэ. Онно бу министерство ЖКХ өттүнэн эмиэ үлэ барбыта. Маннаттан быйыл 9 сылга твердотопливный котел түҥэппиппит, онтон диэн турарыннар үлэтин үлэлии тураллар охторо. Онтон дьон этэрэ туруоруммут дьоннор личнэннэ туруоруммут дьоннор махтаналлар. Күҥҥэ биирдэр оттубут дииллэр оннуттан спокойно биэрэлээхпит диэн этэллэр. Онтон бу бу мантайбылыаттан десаппыт аварийнай буолбут онтон бу аны дестройбутугар десап пока временно киирэн турар онно бу десаппыт онно арышан залбыт икки ардыгар противопожарный стена тутуллубута бу оннотон улуус дьаһалтата дьаһантын хаччы үбү көрөн биһиэхэтин бу противопожарный стенаны тутан турар. Онтон 2 миллион куммалар Фасад школа тутулунна 6 миллионнах тын суолбут эмиэ бу уонаҕа сылтан уже хас сыл аайы оҥоһуллар. Манна эмиэ улууспут бу хаччы хаччытын үбүн көрөн бу сыл аайы манна ый суолбут астарыллар. Онтон текущий ремонт барар. Онтон бу проегын этэр бу хата проега оҥоһуллубута, суолбут проега экспертизатын ааспыта. Бу кэлэр сылга заявка биэрэн бу үс сылга программа киириэхпит диэн эрэнэбин. Онтон бу бүгүн күннөхпүтүгэр хотун киирдэ. Бу хотуммут былааната саха сүөһүтэ кэлиитэ буолар. Манна тан сүүрбэ миллионнаах буолар бу хотуммут тутуута. Тон бэйэбит бу олохтоох өттүттэн биһи быйыл суолбутун оҥордубут. Уличное освещение ремонтнаатыбыт. Уу уу ситимин таттыбыт үрдүтэ учаастакпытыгар онтон саҥа бу саҥа төлөбүтүгэр подстанция тардылынна. Уоттары мөлтөх этэ. Онон ол түөлбэлэр билин уоттара күүһүрэн махталлара муҥура Онтон бу онтон бу маҕан көрбүкүт буолар ити памятник таһыгар сквер матери тутулла турар. Оннортон бу улуус дьаһалтата өйөөн бу Николай Прокопьевич, Павел Данилович депутаттар советтэрин председателэ күүскэ үлэлэһэннэр, көмөлөһөннөр бу манна биһиэхэттэн бу үбү көрөннөр площадка сквер матери ийэ скверин площадката турар уоннаттан эбии ити памятнигы эмиэ хаччы көрбүттэригэр эмиэ туспа махталбын тиэрдэбин. Депутаппыт проега Лин оҥоһулла турар экспертиза барар. Онон бу кэлэр сылтан саҕалаан уже заявка барыаҕа. Бу саҥа десант тутулларыгар. Оннуттан бу ол Орсуйга барар буллаха бу оптоволоконнай интернет киирбитэ түргэн ситимнээх интернет. Онтон бу уже киирэн үлэлээн турар дьоҥҥо заявканан интернети холбоон турабыт. Тун ошо биһи туруорсар вопростарбыт суолбут гааспыт буолар диэн этэбин. Уонна бу улахан өйөбүл биһи улууспут өттүттэн буолла. Уоннаттан бу Ил Түмэҥҥэ эрдэттэн үллэһэн Ил Түмэнтэн бу депутаттарбыт үллэстилэр. Оннуттан бу Петр Васильевичка улахан махталбын тиэрдэбин. Бу кини уже үһүс кэлээһини буолла манна сыымахха. Онтон билим даҕаны эмиэттэн кэлиһэ туруо диэн эрэнэбин. Оттон Ил Түмэҥҥэ правительствоҕа улуус дьаһалтатыгар олохтоохторбор барҕа махтал тылларын тиэрдэбин. Баатара нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии махтал суруга туттарыллар. Никифоров Михаил Викторовичка Саха Республикатын правительствотын председателин солбуйааччытыгар. Осипова Татьяна Матвеевнаҕа Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын министрин маҥнайгы солбуйааччытыгар. Республикатын Ил Түмэн Государственнай Мунньаҕын аграрнай политикаҕа уонна тыа сиригэр сис комитетын председателигэр Андрей Михайлович Находкиҥҥа. Махтал сурук туттарыллар Саха Республикатын Конституционнай Советын председателигэр Гоголев Петр Васильевичка. Баатара нэһилиэгэ бочуоттаах аат иҥэриллэр Старостин Николай Прокопьевичка Мэҥэ Хаҥалас улууһун муниципальнай оройуон баһылыгар. Баатара нэһилиэгэ бочуоттаах аат иҥэриллэр Российскай Федерация уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитигэр Саха Республикатын үөрэҕириитин бочуоттаах үлэһитэ учууталлар учууталларыгар Санникова Дария Николаевнаҕа. Дьоруойбут күөнэппит күн бүгүнү биир тэҥҥэ инники хардыылыы. Баатара бастыҥтан бастыҥа эн ааккар тэҥнэһэ ааттанар. Эйгинигитигэр герой Федор Кузьмич Попов аатынан орто оскуола кадетскай кылааһын үөрэнээччилэрэ. үрдүк өйдөбүллэрин сүрэхтэригэр иҥэритэр, үтүөкэн ыччат дьоммут итиллэр истиллэр, сир ийэ үрдүнэн сириэдийэ турдуннар. Герой Попов эн ааккыны үрдүктүк тутан төрөөбүт дойдун үрдүккэ тардыһар, киэн тутта олох үһүгэр сайдыыны салайсан, кыайыыга кыттыһан инники дьулуһар. Төрөөбүт төрүт түөлбэбит, улууспут, республикабыт чэчирии сайдарыгар туһаламмыт үлэбит, үөрэхпит таһаарыылаах уонна көдьүүстээх буоллун диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Барыгытыгар чэгиэн доруобуйаны уонна этэҥҥэ буолууну баҕарабыт.